Bon, sa nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 30 Zanvye, nou vwar bann gran tit. Lazans Swen Lasante i donn leksplikasyon dan en konferans de pres ki'n arive La Digue o size sa video ki ti sirkile lo medya sosyal kot dimoun ti pe anter en fetis. Madanm Luciana Lagrenade i demisyonnen konman Chairman Komisyon Eleksyon. Prezidan Danny Faure i anons nouvo lapwentman dan Legzekitif. E aletranze, Parlman Britanik i demann Premye Minis Theresa May pour retourn kot Linyon Eropeen pour al renegosye depar Grand Bretagne dan sa lenstitisyon. Nouvel an detay aprezan. Lapolis in aret trwa dimoun an koneksyon avek en lanket konsernan video ki pe sirkile lo medya sosyal. Sa i montre kot de dimoun pe anter en fetis, en pti baba ki pa ti ankor fini byen formen. Lapolis in determinen ki sa lensidan in ariv La Digue e zot in anvoy en group zofisye sir plas pour fer lanket. E Lazans Swen Lasante lo son kote in konfirmen ki dimoun dan sa video ki ti pe anter sa fetis i travay kot lopital Logan La Digue. Zot dir ki parey lapolis, zot osi zot in aprann lo sa lensidan kot sa fetis ti'n ganny antere kot lopital La Digue Logan atraver rezo sosyal. Ver 6h30 laswar, sa lazans in donn en konferans de pres pour donn plis leksplikasyon. Nou'n kapab konfirmen ki staff lopital La Digue ki enplike dan sa lensidan. Le 28 Zanvye, en madanm ti ariv kot lopital La Digue ver 6h20 bomaten avek douler vant. Staff ti konstate ki sa madanm ti ansent. Me rekord lopital La Digue pa ti montre ki i ti'n deza vin konsilte pour sa lansentman. Lopital, alors, pa ti konnen ki i ti ansent avan ki i ti prezant son lekor sa zour. Sa pasyan ti ganny swen apropriye avek dokter e sazfanm ki ti pe travay sa zour. Sa madanm ti fer en pert ver 8er bomaten kot sa fetis ti sorti. I ti ganny tretman e ti ganny transfer Mahé. Dokter ki pe travay dan prezans sazfanm ti rekord sa pert. Sa fetis ti pez anviron 200 gram e i pa ti veyab. Lazans Swen Lasante pe fer lenvestigasyon pour konn lakoz sa pert e pour determinen si i ti spontane oubyen ti annan lenterferans. En travayer kot lopital ti ganny responsabilite pour anter sa fetis. Ler en pert i arive Mahé oubyen Praslin e sa fetis pa viyab, prosedir se i ganny brile oubyen antere. Me lo La Digue, nou napa sa fasilite modern pour bril en fetis. E akoz bann pert koumsa i tre rar, ler i arive, staff i organize ki sa fetis i ganny antere. Swen Lasante pe fer lenvestigasyon lo prosedir ki staff in swiv konsernan sa fetis. Swivan sa lenvestigasyon, Swen Lasante ava pran aksyon apropriye. Mersi. OK, be la ou'n dir nou sa fetis i ti mezir, i ti pez 200 gram, sipoze. Ou kapab dir nou, an term devlopman, ki staz ti'n arive, konbyen mwan? Wi, si en fetis i apepre 200 gram, nou estimate ki i apepre 16 semenn gestation. So sa i anviron 4 mwan. 4 mwan. E ler zot dir nou La Digue i napa sa fasilite pour, petet pour get rid of bann zanfan ki'n ganny aborde, eski petet zot abitye anter bann fetis oubyen bann lezot? keksoz ki normalman i brile, zot pe anter kot lopital? Normalman, bann fetis, letan nou annan bann ka parey, lo Mahé, Praslin, parey mon'n dir, nou fer, nou bril li dan incinerator. E Praslin, nou annan enn, nou fek konmans servi li, La Digue nou napa. So, dek ki nou ti etabli sa servis lo Praslin, nou ti'n konmans avek pran sa bann fetis ek son prodwi, nou ti transfer Praslin pour brile. I annan en defi ki nou'n vwar, e sa bato pour pran sa fetis, pa'n oule transport sa Praslin, sorti La Digue. E sa in en rezon akoz nou'n retourn ki bor nou anter sa bann fetis. Voilà. I rar, e i en sitiasyon ki bor nou bezwen retournen, revizit ki mannyer nou kapab fer sa fasilite, reganny sa, refer sa servis ankor. Pran bann fetis, anmenn Praslin pour brile. Dokter, nou konnen ki La Digue i en landrwa touristik, lopital Logan i lanmenm obor lanmer, e Minister Lasante i sipoze en lider kot i konsern saniter, sanitasyon. Petet, ki lenpak sa i kapab annan lo limaz Minister Lasante? Wi, prosedir normal avek bann dese medikal, avek bann medical waste, se ki ganny stoke, e tou le semenn, enn oubyen de fwa par semenn, i annan bann bato dezinyen ki transport sa Praslin, kot i ganny brile dan incinerator. Sa i prosedir normal. Sa i enkli tou human waste, ki swa bann pansman, bann zegwi, bann sereng, bann keksoz ki nou konnen i kapab en danze si i ganny dispoz dan lanvironnman de fason non kontrole. Si i annan okenn lekor oubyen parti lekor ki antere oubyen ki dispoz, i annan prosedir ki etabli. E saniter i bezwen ganny averti letan i annan okenn bout imen oubyen lekor imen ki pe antere, pour zot determinen sa landrwa ki pe antere i apropriye, son lokasyon, e lafason ki pe antere osi i korek. E dan sa lensidan ki'n arive, i paret ki sa bann prosedir pa'n ganny swiv dapre bann standar ki etabli. Ok, so petet ou pe dir nou ki menm si zot ti'n anter li la kot lopital, i annan prosedir ki zot ti pou fer ki ti pou ok pour zot servi sa landrwa? Swa landrwa i ganny determinen par sa zofisye saniter. Mon pa kapab dir ou la si sa landrwa ti pou apropriye akoz sa dimoun ki ti bezwen vizit landrwa, i pa devret pros avek en landrwa ki annan delo ki pase, ki pa pou ganny enterferans okenn dimoun oubyen zannimo. So, sa i en prosedir normal ki etabli anba lalwa. Apre, dan interview petet, dokter. Apre, nou ankor pe, nou pe dir ki nou pe fer envestigasyon. Nou'n vwar sa video, nou pe rode, nou bezwen rode egzakteman ki bor sa in ganny antere. A, be selman petet, nou pa, zot pe fer sa lanket, petet la ki zot konnen i pa apropriye. Eski zot pou tir, zot pou fer retire, kwa? Sa i anba lenvestigasyon lapolis e lapolis, mon krwar, in deza fer en aksyon lo la. Apre, petet la ou pe dir nou, dokter, menm Praslin osi fek ganny son incinerator, petet Praslin ki mannyer zot ti pe fer zot? Ya, Praslin ti pe transport Mahé. E si i annan en swa en pasyan ki anvi ganny antere, sa prodwi ganny antere, then i swiv public health standard. In konmans fonksyonnen lannen pase. Ok, se avan sa ti pe vin Mahé. Avan sa ti pe vin Mahé. Apre dan sa ka la, petet sa dimoun ki'n tir sa video, si enn zot, pa konnen, si petet enn zot staff ki arive. Wi, nou konnen sa, nou pe sispe, nou ankor pe sispe, nou ankor pe fer en envestigasyon ki i nou staff. Me mon pa pou kapab komant lo la until ki nou fini konplet nou lenvestigasyon. Chairman Komisyon Eleksyon, Luciana Lagrenade, in demisyonnen. Madanm Lagrenade ti pret serman konman Chairman Komisyon Eleksyon an Out lannen pase, e en kominike sorti State House i dir ki Prezidan Danny Faure in ganny let demisyon Madanm Lagrenade bomaten. Sa i fer ki aprezan sa pozisyon i vid e anliny avek lartik 115C 3 Konstitisyon, biro Prezidan in ekri Chairman Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel pour bann prosedir neseser pour nomin bann kandida apropriye pour sa pozisyon ki zot ava soumet avek Prezidan. Nou isi kot SBC, nou'n kontakte Madanm Lagrenade pour konn rezon son demisyon. Madanm Lagrenade in dir ki in demisyonnen pour rezon medikal. Prezidan Danny Faure in anons serten lapwentman dan Legzekitif. Madanm Laurie May Lepathy-Ansah i nouvo konseye kominikasyon dan biro Prezidan. I pou travay etrwatman avek Prezidan, bann minis, konseye spesyal, sekreter prensipal e sef egzekitif. Lentansyon se pour gard piblik enformen lo polisi e stratezi gouvernman. Prezidan in osi apwent Msye Paul Labaleine konman sekreter prensipal pour lofis ki responsab zesyon risk avek dezas dan biro minis dezinyen. Msye Labaleine in direkter zeneral pour zesyon risk ek dezas, DRDM, depi 2010. E Madanm Beryl Naiken, ki an se moman sef egzekitif Lazans pour Prevansyon Labi Drog avek Reabilitasyon, pe vin konseye dan Minister Lafanmir. Prezidan in osi apwent Madanm Fanette Albert konman nouvo sekreter prensipal pour Later. I ranplas Msye Ravi Valmont ki vin konseye teknik dan sa menm departman. Minis pour Lapes avek Lagrikiltir, Charles Bastienne, in prezant plan son minister pour Lagrikiltir avek Lapes pour sa lannen. In fer sa dan son premye konferans lapres konman Minis Lapes ek Lagrikiltir. Minis Bastienne i dir ki i pankor fer okenn konferans lapres depi ki in vin Minis Lapes e Lagrikiltir, akoz konman sa portfolyo ti nouvo pour li, in bezwen adapte e met bann plan an plas. I dir ki la i dan en pli bon pozisyon pour donn en kontrandi lo 2018 e vwar en pe lapros ki sa minister pou pran pour sa lannen. Sa konferans lapres in fer ozordi apremidi kot son lofis Maison Colette. E Minis Charles Bastienne i fer resorti ki depi ler ki in pran lofis konman Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, premye keksoz ki zot in fer se en plan konpreansiv pour lagrikiltir ki ti lanse an Septanm lannen pase. I dir ki sa plan i diferan avek tou lezot plan ki'n annan oparavan, akoz li i en plan ki pratik e kapab ganny mezire. En plan ki kapab donn sa minister direksyon kote i ete e kote ki zot pe fer byen. Kote ki zot in dir zot pou akonpli, me pankor fer li, e osi bann mezir koreksyon ki zot bezwen pran pour akonpli sa ki zot pankor realize. Nou pou annan en reportaz lo sa size dan bilten demen swar e dan nou progranm News Extra ki pou pase semenn prosenn. Touzour dan domenn lagrikiltir, mous melon ek mous fri Mediterane i de pes ki pe afekte bann fermye isi pour plizyer lannen. E avek bi entansifye zefor pour detri sa bann pes, gouvernman ansanm avek Lazans Lenerzi Atomik, IAEA, in lans en kanpanny nasyonal kont mous melon. Sa ti fer bomaten dan sant kominoter Val d'Andorre, kot i annan bokou fermye ki pe ganny afekte. Prezan ti annan en trantenn fermye e osi Minis pour Lagrikiltir, Charles Bastienne. Fermye Val d'Andorre ti'n rasanble pour aprann plis lo fason pour detri mous fri. Isi Sesel, i annan selman de kalite mous fri. Sa i mous melon ek mous fri Mediterane. Mous fri Mediterane i annan en kouler oranz e gri, i ti ganny dekouver isi an 1908. E mous melon i annan en pti kouler nwar, in ganny dekouver isi an 1999. Mous fri Mediterane i pik gro piman, brenzel, piman, tomat, gouyav ek zoranz. Me mous melon i pik bann prodwi parey sousout, konkonm, zironmon, margoz, patol, melon e karanbol. Gouvernman ansanm avek Lazans Lenerzi Atomik, IAEA, in lans en kanpanny nasyonal kont mous melon. Lide se pour entansifye zefor pour detri sa pes. Dan son ladres, Sef Egzekitif Lazans Biosekirite Nasyonal, Mark Naiken, ti dir ki dan lepase, bann legim ki mous melon i pike ti an abondans. Me avek larive sa pes, fermye ti fer bann gran pert ekonomik. E sa in fer ki neseserman bann dimoun ki pe supply bann lotel in bezwen rezourd ver lenportasyon. Problenm prensipal, i annan de rezon akoz. Enn se kalite sa prodwi i perdi son valer, in deza pouri ladan e i pa kapab vann. E i fer ki prezan tou fermye i perdi market ki ti annan, market share ki ti annan Sesel. Alor, sa progranm i annan bi pour li restore sa abilite bann fermye pour zot kapab prodwi e anmenn en rannman signifikan ki pou fer ki zot pou repran sa share market ki ozordi dan lanmen bann fermye aletranze. Answit, fermye ti swiv enn de demonstrasyon deor. I annan kat metod pour detri sa pes. Premye, se pour amenaz byen laferm, bril bann fri enfeste, oubyen nwanny zot, oubyen met zot dan soley dan en plastik pour 5 zour. I osi annan metod latrap mous, parey blok pwazon dan boutey, met en labwet likid ki ava atir zot, e osi met bann mat blok avek pye dibwa. Pour le moman, highest catches in ganny raporte isi Val d'Or. Nou pe ganny nou apepre 27 fly per trap per day. E sa pour nou en pti pe tro o, me petet i annan plizyer fakter ki nou obzerve ki pe kontribye. Enn se ki isi pli gran farming community. Bokou zot pe fer kiltivasyon bann fri ek legim ki tonm dan fanmir cucurbitacées, parey zwanmon, konkonm, melon, etsetera. Msye Stravens i azoute ki menm si fermye pe ganny ankouraze pour detri sa pes, dan lafore i annan margoz maron ki sa pes i kontan. Sa i en travay entansif ki Lazans Biosekirite pou bezwen fer ansanm avek Departman Lanvironnman. I annan 35 an depi ki Msye Guy Mathurin pe plante Val d'Andorre, dan son bitasyon i annan de legim ki mous i kontan. Sa i zironmon, konkonm, tomat ek zariko. Depi 1977, i pe ganny afekte ek mous fri. Me li, i pe servi son prop metod pour detri zot. Mon aste juice cocktail, mon met en pe kalou, swa en pe baka ladan, mon met en pe disik. Sa i fermante. Ler ou war sa juice kouler rouz, zot antre e zot noye ladan, mon touy kantite, mon kontrol li atraver koumsa. Apre, mon kontrol li atraver menm boutey menm, mon tir sa juice ladan, mon met en pe pestisid, mon met juice avek. Sa loder i atrakte zot, zot antre ladan, mon ti detri zot par sa fason koumsa. Apre, mon servi anbous, mon met dan sprayer, par egzanp, plant zironmon, mon spray zironmon, konkonm avek anbous osi, kontrol zot en pe. Msye Mathurin i touy en pe plis ki 150 mous par zour e plis ki 1000 mous dan en semenn avek son prop metod. Ler i kontrol sa bann mous, i kapab rekolte en pe plis legim ki bon. Me eski i pou kontinyen son metod pour li, oubyen adopte sa ki Lazans Biosekirite pe donnen? Me si la, zot pe donn nou bann metod, nou pa bezwen depanse apar pour fer avek. Nou a servi sa ki zot in donn mwan. An remarkan, si i marse, oke, i mars byen, oke, mon kontinyen. Me si mon gete sa ki mwan mon ti a pe fer, mon detri plis. Mon a swiv mon metod avan. Sa progranm pe kout en pe plis ki 3 milyon roupi e fermye pe ganny sa bann lekipman pour nanryen. Lazans Biosekirite pe ankouraz tou fermye pour travay ansanm pour konbat mous melon. Sa progranm pou ganny anmennen lo Mahé antye, La Digue e osi Praslin. PUC i dir ki konsomater delo dan rezyon Nor Mahé i ankor kapab pran en loan avek sa lakonpannyen pour aste tenk pour stok delo pandan milye lannen, e ant Zen avek Zilyet pou napa delo dan Danm La Gogue akoz travay ki pe kontinyen pour ogmant nivo sa danm. Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, dir ki konsomater i kapab pran ziska 15 000 roupi e napa lentere lo sa bann loan. Skim PUC pour donn loan son bann konsomater delo dan rezyon Nor ti konmanse lannen pase. Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, in dir ki napa bokou konsomater ki'n vin devan pour pran sa loan, ki en lasistans pour bann konsomater kapab aste zot tenk delo an preparasyon pour letan pour napa delo dan Danm La Gogue. Sa i akoz travay ki pe fer pour lev nivo sa danm. Msye Morin in dir ki konsomater i kapab pran en loan ziska en sonm 15 000 roupi, e sa i san lentere. Ou kapab aste en tenk pour anmas delo lapli, pour nou apel sa servi, pour nou fer rainwater harvesting. Ou servi sa delo, par egzanp, pour netwaye avek, lave, netwaye loto, zarden, etsetera. Pa pour pe manze avek natirelman. Me i en gran lekonomi lo delo sa. Menm scheme i permet ou osi, ou kapab aste en tank pour delo potab, kot ou a anmas en pe delo, dan evantyalite kot PUC bezwen fer restriksyon delo, at least ou annan en pe delo se ou, ki ou kapab manage ou lakour avek. PUC in fer tou sa ki posib pour ki tou konsomater i ganny delo, menm si pou napa delo dan danm La Gogue. Zot in redwir lakantite delo ki zot perdi atraver bann fit dan tiyo. Zot in ramas delo sorti dan bann sours parey Maro Koshon, Anse Major, Kayman Anse Boileau e Lilet Port Glaud. Sa bann delo i ganny trete e apre met dan sistenm distribisyon normal. Apre i osi annan logmantasyon dan kapasite delo desalinasyon. Nou'n konmans en proze, en pe letan, pour nou met plis desalinasyon. E nou ekspekte kapab, nou'n donn kontra deza, nou ekspekte kapab, avan Zilyet, ganny 4500 met kib delo desalinasyon an plis ki nou annan ozordi. Ozordi, Mahé an antye nou annan apepre 20,000 met kib par zour, e ek sa 4500, si ou le, i en ogmantasyon ase konsiderab. Me akoz pou napa delo dan danm La Gogue pour omwen 2 mwan, Zen, Zilyet, lakantite delo ki pou ganny distribye pou desann, sirtou dan rezyon nor. Si lapli i tonbe, si nou ganny ase lapli, mon sipoze nou sitiasyon i ava mwen dir, mwen difisil, mwen kritik. Me si nou pas dan en lasesres sever pandan Zen, Zilyet, natirelman i pou annan en pe difikilte. E ki nou pou fer finalman, konman en dernyen rekour, nou pou bezwen rasyonn delo. Msye Morin in dir ki PUC in zwenn avek manm piblik dan bann miting piblik ki'n fer a plizyer repriz, e osi PUC in zwenn avek bann gran lotel pour eksplik zot rezon akoz zot merit fer bann preparasyon neseser. I annan lotel deza ki pe pran groundwater. Zot ti kapab met en sistenm desalinasyon zot osi, en pti sistenm konman en backup. E alor, nou pou kontinyen zwenn ek zot, sa bann gran lotel, kot nou a kapab ankor remind zot. Akoz partikilyerman gran lotel, se ki akoz zot servi bokou delo. Alor, i enportan ki nou kapitaliz lo la, kot si zot depan mwen lo nou, zot met zot sistenm, zot pli kapab afford pour zot met en sistenm an plas, savedir domestik i ava benefisye dan sa ka. Me tou depan lo zot bonn fwa, sa bann lotel. Lorganizasyon ki promouvwar ledikasyon kont koripsyon, Transparency Initiative Seychelles, in dekrir rezilta performans Sesel lo lendeks koripsyon pour lannen pase konman enn ki ankourazan. Sesel in sorti 28yenm dan 180 pei, konpare avek 2017, kot i ti 36yenm dan 180 pei. Par kont, Chairman Transparency Initiative isi, Crystal Chetty, in dir ki i annan ankor bokou pou fer pour redwir koripsyon isi. Sa lendeks ki ti lanse plis ki 20 an pase pour mezir persepsyon koripsyon dan en pei, i baze lo lenformasyon sorti kot diferan lorganizasyon e eksper dan bann pei lo sa lendeks. Pour lannen pase, Sesel in sorti 28yenm dan 180 pei, konpare avek 2017, kot i ti 36yenm dan 180 pei. Lo sa lendeks, Sesel i osi premye dan Lafrik konman pei avek mwens koripsyon. Transparency Initiative Seychelles, ki promouvwar ledikasyon kont koripsyon isi, in dir ki sa rezilta i ankourazan. Nou vwar li reflekte en pti pe lafason ki keksoz in deroule dan sa dernyen 2 an. Akoz mazin sa lendeks i osi pran bann keksoz ki kontinyen, ki pa ti anrezistre dan lannen avan, me prezan ki in ganny anrezistre. Donk, mwan mon krwar nou vwar li en keksoz ankourazan, me osi en refleksyon ki mannyer keksoz pe deroule dan Sesel depi en serten letan. E eski ou santi ki fason ki lenformasyon i ganny kolekte pour sa lendeks i reprezantatif? Wi, mon krwar si nou konpar li avek Lafrik, definitivman i reprezantatif akoz baz kolekte lenformasyon, survey ki ganny fer, i menm group survey ki ganny servi pour tou pei Lafrik. Me osi pour lezot pei, mon krwar nou bezwen met li dan son perspektiv osi, dan konteks kote sa bann lenformasyon i ganny kolekte, e osi dan konteks sitiasyon dan lemonn depi lannen pase. Msye Chetty in dir ki Sesel in fer bokou zefor tou dernyerman pour konbat kont koripsyon. Parey Access to Information Act ki'n vin an plas, nou konnen ki gouvernman li menm pe met an plas serten mekanizm pour anpes en pti pe bann sitiasyon arive. Nou'n vwar Lasanble pe travay e pe anmenn devan serten ka, pe diskit lo serten ka, zot pe sansibiliz dimoun lo sa kestyon koripsyon e frod. Nou war menm zidisyer, i annan ka ki'n pas ankour pour koripsyon, endirekteman koripsyon atraver labi drwa imen. E tou sa i bann keksoz ki pe vini ki dan lepase, petet nou pa ti pou vwar la. Malgre sa, Msye Chetty in dir ki annan bokou pou fer pour redwir koripsyon e travay anliny avek sa prensip latransparans, rann kont e bonn gouvernans. Transparans nou war li pe vini, akse lenformasyon in vini, trankilman, mon krwar sak lorganizasyon pou eseye met transparans devan, ki dimoun i konnen ki zot pe fer, ki mannyer zot pe fer. Me rann kont, i en keksoz ki mon krwar nou'n en pti pe annan defayans lo la. Rann kont dan lesans ki si en dimoun in fer en keksoz mal, ou bezwen en sistenm pour koriz sa, pour li rann kont lepep akoz in fer sa mal. Mon krwar gouvernman i bezwen vwar si i annan keksoz ki in al mal la, sa bann dimoun ki'n fer li, i bezwen ganny pini. Akoz sinon, demen, tou dimoun ki pe travay dan diferan pozisyon, i a dir, be, i normal pour nou fer fot, i normal pour nou fer frod, i normal pour nou fer sa. Msye Chetty in osi dir ki swe Transparency Initiative Seychelles i pou vwar en gouvernman ki travay pli pros avek son sitwayen. Par egzanp, konsider plis partisipasyon bann sitwayen pandan ki gouvernman pe pran desizyon atraver bann lorganizasyon non-gouvernmantal. E konman Chairman Transparency Initiative Seychelles, in dir ki plan sa lorganizasyon i pou kontinyen promouvwar ledikasyon kont koripsyon. E lo son kote, Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon, Me De Silva, in dir ki sa rezilta pour lendeks persepsyon koripsyon pour lannen pase i enn ki montre progre. Me par kont, in dir ki travay i kontinyen malgre sa rezilta, akoz i pa vedir ki napa koripsyon. E sa Perception Index i donn nou en lendikasyon kote nou ete. Me selman nou devret osi mazinen pour dir Transparency International, ler i fer sa bann scoring dan bann pei, zot servi de trwa kriter. Nou pa konnen egzakteman lekel sa kat lenstitisyon oubyen organizasyon ki fer sa bann scoring. E alors pour nou, nou devret en pti pe pa tro, konmsi dir, nou pozitiv, me selman nou osi nou devret demann kestyon ki mannyer zot pe fer sa bann scoring. Me nou, pandan sa 2 an, nou pe met an plas bann progranm prevansyon e mon mazinen sa osi i ed nou. E nou, nou pe travay avek Transparency Initiative Seychelles e pour nou delivre sa bann progranm. E mon mazinen pour dir sa i enn bann rezon akoz nou score improve. I montre pour dir nou pe travay avek sa lorganizasyon ki non gouvernmantal, e savedir ki pour nou, i en bon keksoz. Me selman louvraz i kontinyen. SBC i enform piblik ki apartir le 1 Fevriye, laplipar levennman an direk ki SBC 1 i transmet pou pas lo SBC 2. Sa i enkli sesyon Komite Lasanble o Finans avek Kont Piblik, FPAC, ki pou konmanse Lendi le 4 Fevriye lo SBC 2 oubyen 2. Bann match Premier League osi ki normalman zwe dan Sanmdi pou bouz lo SBC 2 apartir sa Sanmdi le 2 Fevriye. SBC 1 pou konsantre lo son progranmasyon normal, me letan i annan levennman an direk ki annan lenportans nasyonal, parey Diskour Leta Lanasyon, SBC pou eksepsyonnelman pas sa lo SBC 1. I ti lobzektif SBC depi lansman DTT lannen pase ki SBC 2 i vin en channel pour bann levennman an direk parey sesyon Lasanble Nasyonal e levennman sportif lokal e enternasyonal. Me in pran en pe letan pour stabiliz sistenm DTT. E SBC i osi profite pour rapel piblik ki pankor kolekte zot set-top box pour zot kapab resevwar SBC 2 atraver sistenm DTT, ki son biro Canal Mall anvil i distribye e vann set-top box toulezour pandan ler travay. Vis Prezidan Vincent Meriton i lo en vizit 2 zour Sri Lanka. Pandan son vizit, i pou asiste prezantasyon de bato patrol avek gard lakot Sesel, en kado sorti kot Prezidan Sri Lanka, Maithripala Sirisena. Sa de bato pou ganny servi dan sirveyans nou zonn maritim. Sa i swiv vizit deta ki Prezidan Msye Sirisena ti fer an Oktob lannen pase. Vis Prezidan Meriton pe ganny akonpannyen par Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Direkter Zeneral Gard Lakot Sesel, Kolonnel Simon Dean, Konseye Spesyal de Lapolis, Sherin Vengadasamy, e O Komiser Sesel pour Sri Lanka, Conrad Médéric. Prezidan Danny Faure in anvoy son kondoleans pour Prezidan Kiben, Miguel Diaz-Canel, swivan en tornad ki'n frap sa pei Dimans. Trwa dimoun in mor e 172 in ganny blese letan sa tornad ti travers kapital La Havane Dimans swar, kot avek divan zis ki ti derasin pye dibwa, andomaz bann batiman, koup kouran dan bann rezyon pov e anmenn gro lapli ki'n inonn bann rezyon lakot. Dan son mesaz, Prezidan Faure in dir ki i konvenki ki rezilyans e linite pep Kiben pou ed sa pei refer apre en tel lensidan trazik. Vwala bann gran tit pour terminen. Lazans Swen Lasante i donn leksplikasyon dan en konferans de pres ki'n arive La Digue o size sa video ki ti sirkile lo medya sosyal kot dimoun ti pe anter en fetis. Madanm Luciana Lagrenade i demisyonnen konman Chairman Komisyon Eleksyon. Prezidan Danny Faure i anons nouvo lapwentman dan Legzekitif. E aletranze, Parlman Britanik i demann Premye Minis Theresa May pour retourn kot Linyon Eropeen pour al renegosye depar Grand Bretanny dan sa lenstitisyon. Pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi. Ziska laprosenn fwa.